Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpaꞈ k'ai htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ ve uiˍ sheh uiˍ la ve pa taw, 10 ha pa hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ la peuˬ. October ha pa, awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shu nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, tcuhˉ kuiˬ hk'a cawˬ cawˬ ehˉ te leh, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve pawehˇ caˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu a veuˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 24. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 24. Suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui na e la peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la leh, aˬ htoꞈ ma pa taw te ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ awˬ lawn peuˬ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve pawehˇ suhˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ yoˬ. Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ pa taw yawˇ hui g'a te liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te htaˇ, htaiˍ hkawꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ yawˇ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ 24 leh 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ shehˆ hk'awꞈ te peuˬ htaˇ, yawˇ Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ g'a te tuˬ a hkaw a yanˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ meuˇ haˉ awˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui gu taˍ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 22, ka naˆ 14 leh 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Meuˇ haˉ awˬ caˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ meuˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaiˍ hkawꞈ taˍ ve awˬ pon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui pawehˇ caˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˇ ve k'o cawˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ jehˬ daꞈ k'o jehˬ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ shu mawˬ g'a ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve pawehˇ caˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, i awˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ geh te tuˬ awˬ pon, yawˇ hui te cawˇ tehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui dawˇ cheˆ leh te taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ ve pawehˇ caˍ, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi htaꞈ awˉ lawˉ peu America mvuhˇmiˬ National Council of Churches leh 1946 October ha pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ htaˇ, yawˇ hui awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ te taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkaˍ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ i awˬ ve teˇ geh daꞈ kehˬ ve pawehˇ caˍ htaꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi shawˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ te ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˍ awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ geh shaw hpoˆ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ behꞈ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2, kaˉ naˆ 24 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ tan hkanˍ suh ve awˬ lawn, ngaˬ hui naˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ na e la tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ tan naˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ tan ngaˬ naˬ gaˇ caꞈ, yawˇ awˬ tan ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui dawˇ nyi jaw ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tan te piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ leh yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tan yawˇ naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ tan naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ g'a hpfuhˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ tan g'a suh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3, kaˉ naˆ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, mawˬ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, taˇ heˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ te chehˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peu ngaˬ hui chi teˇ shiˍ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ leh mvuhˇ anˉ tuˬ awˬ heˆ hpehꞈ ve yaˇ uˉ ma teˇ hpaˍ suh tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ sheh tuˬ awˬ pon maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ shehˆ taˍ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ loꞈ e leh, yaˇ uˉ ma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ uˉ ma teˇ hpaˍ suh ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ suh ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5, kaˉ naˆ ehˉ 7 awˬ leh 1 taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ le k'o k'o, awˬ lawn k'o Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon tanˇ peuˬ ve Hpaˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ lehˬ Hpaˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ hk'e ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve pawehˇ caꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e-a veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hkawꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˆ ve, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˆ ve 25 ka naˆ ehˉ 47 leh 49 hk'aˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ shu ceˬ shu hpfuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to maˇ heˆ law k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ piˇ leh g'a vuiˬ hkawꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hkawꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ taˍ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 20 ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'aw lo yaꞈ la ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ leh hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hkanˍ suh ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hkawꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ vuiˬ hkawꞈ leh yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hkawꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve lehˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hkoꞈ hk'aw lo yawˇ teh taˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ haˉ le le laˬ leh ca guiˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ to pun laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ naꞈ uˉ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai peuˬ. Chi htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ pfuhˇ baˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha paˇ lo neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ pa meuꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh canˇ paˍ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ neˇ daꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ pa meuꞈ daꞈ g'a peuˬ. Awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, laꞈ ka htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve pa taw, caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha leh cawˇ daꞈ hui daꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw nyiˇ ceuˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ pa meuꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ ve pawehˇ ca cawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui maˇ jaw k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ pa meuꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Naˍ baˆ awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ canˇ paˍ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai leh, liꞈ shaꞈ teˇ shaꞈ ngaˬ hui luˬ ve shonˇ ve luˬ ve suh ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ A pa-oˬ tehꞈ kuˬ leh, ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 3 ka naˆ 28 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ to tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, awˬ ceˬ leh ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, hawˉ hkaˆ leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ canˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ tuˬ, nyi kawꞈ mehˆ naˆ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ canˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, nyi kawꞈ mehˆ naˆ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, nyi bawˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, nawˬ lehˬ awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Nawˬ lehˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa taw awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ caˉ te leh maˇ k'awꞈ caˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ taˍ leh, awˬ chawˇ awˬ pa meuꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ pa tawˆ g'a tuˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh pa tawˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ lehˬ, chaw yaˇ lehˬ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ maˇ yaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ yaꞈ loˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ naˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui na-e la peuˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a te peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ kaˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peun laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tuˬ nawˬ tanˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh peuˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ maˇ haꞈ ve hk'a tawˆ leh maw laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yawˇ hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ daꞈ ve k'awꞈ g'a peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa tawˆ g'a tuˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh keh G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaꞈ tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui Awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.